Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita salhutna. Urian itu hatta, ada orang sota puka parmingguata di manogoton, tapas ada marohata, martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 565 ayat sada saatro ditolu las rohaku lau memuji. Aku di mana sini, los di
Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot on. Amen. Kristus Yesus do naung gabi habistaran, sian debata tu hita. Gabi hati goran dohot habadiaun, dohot haluaun. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan. Kodo si lehon apul-apul tuakka namarsak roha. Kodo si lehon gogo tuakka nagale. Asima roham tatap ma akan namarsak roha. Dohot akka nahona pangujunan. Saya tatap ma hoi-hoi nasida. Jala paluan nasida sian hagogotani. Asa patar di danasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti di hagogotan, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapatik ni debata di minggu tasadarion, di mapatik pawaluhon dohot lapatana. Patik pawaluhon, unako manako, dia do lapatan ni odo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo madobo hepeng nidongan jolma, manang mabahin bisuk-bisuk, mahala cupon boniaga, ikon sipagadaw ni rohata do arta ni dongan jala siramot tonoton. Ima sahatna. Atong rap mangidogogo mangita siat Tuhan debata lamolaun obar tupati nai. Ale Tuhan debata saya pargugo imahami mangulahun na obar tupati mi. Amin.
tima dosa tanah godangi wadopan ni Tuhata. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Idada mangasahun hati goran nami. Na mangasahun asini roham na godangido. Saya asima roham dasa dok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima roha nami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangeluh kami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringat Tuhan sesani dosa. Songono doha tani Jehovah. Una komabiar ay audo siluluhoko. Nunga pola hujou guarmu au napunaho. Asang hapon mari di batana di gijang. Amin. Tajaha mahatani di bata, turpuk epistel di hari mingguon, di mana tersurat di poda opat ayat 20 satro di 27. Tajaha mamarsikat sorin di ayat 27 anon rapi tambah jahasa. Ale anaha, say para teteon ma akka hataki, tarehon ma pinggolmu tumangihon akka hataki. Unang tungsir pangakay siyan matam, say pomosima di tonga-tonga ni roham. Ay hangolua doi di akka najupangan disi, jalagabe hahisaron isadok dagingna. Siyan saluhut si jagauni, gumodang majaga roham, ay siyanido ruar akka mual hanguluan. Paholang mas yako,
aci-aci ni pamangan, jala padao sian ho bibir si juba jabi. Saya manulus bujolo mamatami mamere, jala lakop ni matam manuju tigor bujolo. Saya tibangi ma pangalakan ni patmu, asatung marsiohot saluhut dalan. Unang mani Bilho tusiamun manang pirang-pirang, saya saya paholang paholang makamu sian hajahaton. ima sahatna, martua ma akan atumanyon hatani di bata, jala nau peopsa. Amin. Tidak kom naha porsiaw tai, so na hina tidak kon idong atas sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia, ta Jehovah, ido ama parguguna suatu dosa, atau kepalangit dohot. Au porsia, Yesus Kristus, ibata Jehovah, di mana tinubuhan nismari, dia berkata, namulak mangulu dari patoluhon, namanai surgo, lahudu siang kata Jehovah, amanai parguguna suatu dosan, sime benai pamulak sugutu tanahon, mangu mihalak na mangulu dohon namate, au sia diton di perbadia, cela adong sada huria nabadia, huri atau panalak Kristen akan nabadia, doa sesan dosa, doa tai namando, mulut subut daging halak nang mate, dohot yang luan asorat sudah. Amin.
Meeting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 3 Oktober 2020. Partangyangan Wek. Rabu 4 Oktober 2020 tolu pukul 10 siawib, Wik Pisangan Gading Raya dibagasni keluarga Togar Sinaga Helena Boru Tanjung, alamat Jalan Haji Mugeni Tolu nomor 20 Tolu C, RT 15 RW 4 Pisangan Timur. Di hari Kamis 5 Oktober 2020 tolu pukul 10 siawib, Sada Wik Kampung Ambon dibagasni keluarga Ingot Firman Haposan Napitupulu Maralina Boru Siahaan, alamat Pulau Mas Residen Blok F nomor Pitu Kayu Putih. 2. Wik Utan Kayu-Kayu Manis dibagasni keluarga Watas Simamora Renta Boru Siregar, Jalan Kelapa Lilin nomor 12A, RT 4 RW 12, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur. Pandidion Nabadia, Minggu Sadarion 1 Oktober 2020 tolu di Parmingguan pukul 10 WIB, di Patupa do Pandidion Nabadia Tudak Danak. Torop nidak danak naman jalo Pandidion Nabadia ima opat talak, tolu bawa sada paropuan. Pelepasan Sintua Pensiun. Minggu tanggal 8 Oktober 2020 tolu di Parmingguan pukul 10 WIB, di Patupa Huriata do acara pelepasan Sintua Pensiun ala naung marumur 65 tahun, ima sada Sintua Jonggi John Siahaan Sianwik Rawasari Cempaka Putih. 2. Sintua Jessina Boru Tagalung Sianwik Cipinang. Tolu Sintua Charles Tampu Bolon Sianwik Cipinang. Pembekalan Dewan Diakonia. Di hari Rabu 1 hari Jumat tanggal 4 1 tanggal 6 Oktober 2020 tolu, meringanan di Hotel Indrajaya Cipayung Bogor, di Patupa Huriata do pembekalan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun. Pinangido tusude Dewan, Seksi, Dohot Akka Dewan Diakonia, Asaman Dohoti pembekalani. Malam keakraban Naposo Sending. Dewan Marturia HKBP Rawamangun naing Patupa program malam keakraban Naposo Sending. Tuaka peserta nong mendaftar jalan naing margabung,
Asa Roma di hari Sabtu tanggal 7 Oktober 2020 tolu, pukul 10 WIB maringanan di lantai 2 Gareja, lao manjalo informasi taringot tu rencana malam keakraban naposoi. Bulan Musik HKBP Rawamangun 2020 tolu. Hombar tu Bulan Musik HKBP Rawamangun tahun 2020 tolu, Seksi Musik Dewan Marturia Patu Paun akka kegiatan di bulan Oktober. Jala boima di jaha akka kegiatan ini di harotas tikting nong pinarade ni huriata. Ruas Namonding. Nah di hari Jumat tanggal 20 September 2020 tolu, nunga jumolo monding sahala ina ruas ni huriata, Marta Borusi Mangunsong, umur 78 tahun, tinading ni amata M siahaan nahinan, alamat Jalan Cipinang Baru Bunder nomor 54, Sianwik Cipinang. Tuudean di hari Rabu tanggal 4 Oktober 2020 tolu di Bonapasogit Pematang Siantar. 2. Nah di hari Sabtu tanggal 30 September 2020 tolu, nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni huriata di Balige, Situa Julianus Simanjuntak, umur 88 tahun, tinading ni Inata Siti Boru Tambunan Nahinan, alamat Jalan Kikir nomor tolu Kayu Putih, Jakarta Timur, Sianwik, Kampung Ambon. Udeana di Bonapasogit Sigumpar. Tuhatama nama ngalehon gogo dohok pangapulion di keluarga Namar Sitaononi. Tambahan ruas Namar Sahid. Sada, Duma Rama Borohuta Galung Sianwik Rawamangun Tegalan dirawat di Rumah Sakit Hermina Kemayoran. 2. Parulian Panjaitan Sianwik Kelapa Gading, perawatan di rumah. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bahen sangap di goarna. Songonima tikting di huriata di minggu sadarion. Seperti
Martang yang mahita. Damini debatana sumurung siana saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna, damang dainang, di minggu ta sadarion, di minggu pasapuluh pituhon, dung Trinitatis, dalata marsaur dohot hatani debata, sia Jakobus 5 ayat 7 sahatu ayat 10 sada. Atong pabenget hamuma rohamuna ale akadongan sahat rodi haroro ni Tuhani. Ay parhaumaipe di paimaima do parbuena arga nasia tanoi jala dihabenget todo paima di jalo udan manogot nang bodari. Hamupe marbenget ni rohama patugu hamuma rohamuna aidonok do haroroni Tuhani. Unang marhoi hamu maralohon hamu ale akadongan asa unang hona uhum hamu. Nunga jongjong dipitui panguhumi ale akadongan aka panurirang namar jamita marhite-hite goar ni Tuhani imati rohamu dihaporsiao dohot dihabengeton tapar hatua do akanaung marhabengeton dibege hamudo habengeton ni si Job jala di ida hamudo ujung na binahen ni Tuhani ay para si roha bolo do Tuhani jala partalup ni roha disido sahatna. Topik minggu ta di bagasan mingguon ima benget mangulahon lomo ni roha ni debata tekun melakukan kehendak Allah. Mertua ma hamu amanginang molo marlas ni roha hamu nuaing. Alai molo hutatap dosia joloon sia cara parhudul paredemu doho sian harromutu garejon sian pardopahan nahu bereng adong do piga-piga di soku bereng na lagi marsoal dohot anak dohot parumena. Jala maluhu tatap sia joloon dia kasuduk na poso adong dona marsoal lo duaing rap dohot ripena nang amat tanah. Jala bahkan lobi siani molohudok nakini siapa natapaku siapa parjoloon adong do marsoal anak doho parumainan waing manang adong do amata tu inata bahkan lebih daripada itu mungkin adong do nuai kita lagi marsahit alai dang tapabua manang sahit ahahita alai tahomol-homol di bagasa rohata. Adong do amanginang pasti ada.
Allahu bayako tiki marsahi tau, sayu pasi si do, unang manya diboto inata, unang mana diboto manangise, sadahal mungkin maila, sadahal mungkin molo diboto no sahiton, mate nama au. Jadi jod do, gudang akka jolman waingon, tang binoto laniaha, mabiar cek tu dokter alaniaha, molo diboto no sahit nalam, marsa rohana, marsakan no nau benonai. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Ido sasitong na bagian ni parnguluanon na soboi do pedo honota sa leleng hita mangolu na ikoro pangujunan na ikoro parsorion parsahiton ragam niaka na masa di bagasan ngoluta molo adong dongan na sonang ngoluna dang adong masalah di bana sasitong na sarupa na marap do dongata na di San Diegoan na di Podok Kalapa di Podok Ranggon, di dia ada musea. Menteng Pulo. Itu adalah bagian daripada orang-orang nama dokon nungasonang bemodom. Tangadong besiayon disi. Hola di Jakarta do adong siayon, ima mall ayon. Tidak ada lagi ayon di situ. Hola di Portibiodo adong siayon. Hola di Portibiodo godang akana masa nama baher rohata sipata ganggu di nama ngihuto Tuhan. Sipata ganggu hapor siauta bohado Tuhan nama sao di bagasan parngoluata. Amang inang nahu haulongi di bagasan Yesus Kristus. Ido memang alai martua mahita molo manaon na porsuk martua mahita molo sahatu hita pangujunani dang alani ulaota danang dang alani haju katota ubahena manaon na marsala manaon na hasitita di bagasan parngoluata ala gudang do jolman waingon manaon na hasit di bagasan parngoluana alani pangalahona sadiri. Maringgoai ibana di bagasan parnguluanna madoko sahit aci do HP na manau sahiton aci do HP na di lembaga pemasyarakatan sai maringgoai ibana di bagasan nguluna HP akka ulauni hasahitoni akka nama sai parsorioni di bagasa rohanai manang di bagasa pamatangnya itu karena dibuat oleh dirinya sendiri. Jadi malu masuk kita amang inang tu lembaga pemasyarakatan hira sodong doh bereng jolma disi na mok-mok. Biasanya mok-mok jolma indikasi orang yang senang, berbahagia. Jadi martua mahamu molo tabah dengan subur pamatangmu itu adalah satu indikasi daripada orang berbahagia. Allah saya jujur jolma madokon molo marsa kau mangat doang. Molo marsa kau ikon coklat dohwal langi. Allah di dalam coklat itu katanya ada sebuah unsur yang membuat orang semakin dimakan coklat ini semakin berbahagia katanya. Jadi molo tabereng do tidak ada yang kelihatannya badannya ini seperti gemuk. Ala mungkin, ala ni ulaun, ala ni hajahaton, nadi bahen ibana, ubay tartahan ibana disi. Jala gudang do halak kita halak batak na jagalon. Adong do songoni, molo so dialang jagal, dang sah di bagasa sadari. Dan dia mengatakan, mate mangalang ma. Molo sahiton parpudi mei. Sering sekali banyak orang meregang nyawanya atau dia merasakan kesakitan baik itu karena dosa ataupun karena hisap-hisap di dagingna nasoboi mangatan nasoboi ibana mangalo akana hisap di bagasa rohana ukom manaon na hasit ibana di bagasan parnguluanna saidao maisya kita menderita karena penyakit yang kita buat, kita menderita karena ulah yang kita berikan kepada diri kita sendiri. Napa duahon? Ima, martua mahamu molo marukil, martua mahamu molo manaun nadok-dok kamu, ala dipaloas debata pangujunan roh Tuhamu. Damang dainang, boleh tabereng tudosana,
bahwa tidak selalu penderitaan itu adalah bagian dari apa yang kita lakukan. Alai boido hita sipata maruji-ruji. Boido hita sipata berkilas balik mamereng sorminan manang ahado tahe Tuhan nasala nahu ulahon nasalelingon ikom manaon au rodi poparaku saha dibiaga satikion. Alai martua mahita molo saha tita dipaloas debata hita diizinkan Tuhan ita untuk menderita saat ini. Dangadong taula manangah. Alai boido masa tu hita akanaso hinalmo nirohata songon si Job. Sada tu dosa di bagasan parnguluata Tuhan mengizinkan, Tuhan memberikan kesempatan kepada Ayub untuk menderita dan melalui penderitaannya ini iman daripada Ayub teruji di dalam kehidupannya. Bagaimana dia bertuhan, songo dia ibana maradopon akadonganna. Napa toluhon, ima songon tamu tak diundang. Jadi amanginang di bagasa partikian waingon, adong dape jolma hita na di Jakarta nahona hipnotis. Mungkin ada tapi sudah minim orangnya. Biasanya orang yang hipnotis itu adalah orang-orang yang sedang alam sadarnya, pikirannya atau perasaannya, hatinya sedang tidak baik-baik saja sehingga murah jolma dihipnotis. Alai ima sasitongna akka persoryani sipata boido songon tamu tak diundang songon natongon menghipnotis jolmai ro parsoryoni tu bagasta. Ro parsoryani pinagasta nasopola ni gokon nasopola ni jou di hara ibana alai mian ibana di bagasta mian ibana di bagasan rumah tanggata jalalomona do adigan ibana lao jalalomona do adigan ibana manadikon rumah tanggata manadikon parnguluata lomolomona do taringotu akana masa di bagasan parnguluan. Alanido hatani debata mengajar hotu hita di bagasa tikion mar benget ni roha mahamu. Adong disogwarna si benget. Si benget pasti adong dorai mungkin guarni opungna. Adong do guarna si sabar di son. Si sabar mungkin ada. Adong do ku guarna padita dua halan nahuboto guarna si sabar. Si sabar. Di Tangerang doho di Bandung. Amanginang molo dibahik guarna si benget atarlah marah harapata siano. Kalau setiap orang tua membuat namanya ini adalah namanya si benget, seperti apa sih harapannya? Mungkin dohonotama molo dibahen na tua-tua nai guarna si benget, mungkin ala napaet do ala naparir do sasitongna dihilala na tua-tuana na torasna ubahe dibahe guarna si benget. Ini adalah menjadi pergumulan daripada iman orang tua ketika orang tua itu membuat namanya sesuai dengan harapan daripada orang tua. Asa marbenget ni roha dosa sitongna molohubain guarni ianakon si benget. Alai hatani debatama dotu hita di Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha mahamu di parhapor suhon. Jugulhon hamuma tangiang boha tutu amang inang adong dape jolma nuaingon nabenget mamopom nabenget manaon si taonon nama satu ibana nabenget rohana mamereng sasudena nama sa di bagasan parnguluan non imasada proses ni debata na laho memulihkan keadaan di bagasan parnguluan. Sai di dokdo, sai diajar hoddo tuhita, molo tonggi unang pitor ni bodut, jala molo pae pei unang pitor tiu tahun. Diajarkan kepada kita teologi kesabaran, ketabahan di dalam kehidupan kita, supaya kita melihat bahwa segala sesuatu itu, bahwa segala yang terjadi di dalam kehidupan kita itu harus kita lihat dari sudut perspektif Allah yang menjadi tujuan daripada kehidupan kita. Jadi manang tu dia pehita, manang aha peulauta,
manangaha pena sedang taguluti di baga satikyon habengeton, kesabaran itu adalah bagian yang daripada utama. Apapun itu namanya. Jala tabereng madi baga saturpukon, tolu tiruon, tolu ruji-ruji, taringotu kesabaran habengeton na pinasaha ni debata di bagasan parnguluata. Na parjolo ima taringotu songon pangula, seorang petani. Jadi mungkin pasti saya percaya setengah daripada orang Batak hidupnya ini adalah berasal daripada petani. Dan mungkin kalaupun kita berangkat ke Jakarta ini adalah mungkin kita adalah anak daripada petani. Ataupun kalau ada di antara kita yang sudah besar mangolu di Jakarta alai unang lupa hita, tangadong halak Batak opung ni opung na naso pangula. Tangadok kalak Batak langsung rotu Jakarta sukses, tidak. Hampir seluruh orang Batak ini adalah berasal dari petani. Dan kalau kita lihat di Gobarho di Bagasa Turpukon, berekamuma pangulai, berekamuma petani apalagi di Bagasan tiki logoniari songonon, apigalari logoniari, 3 bulan teh logoniari. Masuk bulan ketiga, ini bulan Oktober. Diuji iman daripada petani. Bohado manuan eme dohami, bohado manua cabe dohami, mororo logoniari manua dohami. Tidak ada pernah melihat musim petani. Dakia joloro udan asa disuan, alai nang logoniari, nang manang peru dan rodoniari, sai hotdo toktong disuan suasuanan nai. Jala sada haporsionna ikonna manapu do ibana nang pedito ngadalan dibereng ibana anon dung disua suasana non ro udan manang soro udan sai toktong do disiram manang dung tubuh anon suasana non songon nagodang pe anon hama, dia tetap akan menjaga ini. Dakia langsung petani itu ba songon na ulo-ulo do cabion. Dakia petani langsung ditapu songonnya. Alai dijaga, dirawat sampai dia nanti menua. Satu daripada yang dia harapkan untuk apa yang dia tanam adalah bahwa dia ini akan menapu ikom manggotil, ikom mamane do ibana di bagasan parnguluanna. Napa duahon ima berek kamuma kesetiaan daripada parbarita nauli. Kesetiaan daripada iman parbarita nauli. Jadi amang inang, boy mah dohon otta parbarita naulion ni dohok mahami disi padita sada dohot aka dongan situa. Baru do pehita mengangkat calo situa. Jala hirabakol maol gabe situa. Molo disukun alani aha, alani ulau. Jala molo sosala au, bisa diperbaiki nanti. Dari jemaat kita HKBP Rawamangun ini, yang sekarang ini ada 3 mahasiswa sekolah pendeta, yaitu sekolah tinggi teologi yang berada di Jakarta ini. Bohado tutu sudut nuengon nih. Boy dape masih digemarikah seorang pendeta atau seorang penatua di tengah-tengah pelayanannya? Bahami pe songon anak songo pedita, boy dape dohonokku tu yanakku, anakku, boruku, jadilah pendeta. Gak mau jadi pendeta, gak ada uangnya. Boy dape dohonokku, di tonga-tonga yanakku, di tonga-tonga ni keluargaku nahumaliang au beta mangula marhobas di tonga-tonga ni huriai tangolo au gabe padita situa don asing pagoda kudo di sihu bereng tetek bengetna enak amang inang alai tabereng ma
Tabereng maha porsiaon ni akka panurirang namar barita nauli tu tonga ni huriata tu bangsota. Tabereng madohonota manuengon molo so di haburjuhon molo so di habengeton bahkan dohono ma molo so mate do Samuel Munso dohet Henry Liman di Lobu Pining dah ngadong HKBP nuengon. Dan adok kita boy marede ni waingon alai dohonok tama barbue ni haporseaon parbua ni hatigoran parbue ni hasabamon habengeton yaka parbarita nauli mati ruhamu taringot tu habengeton nang pesipata parbarita nauli bahkan harus mati. Bahkan kita katakan tidak hanya itu, keluarganya siapapun itu akan menderita. Tetapi parbarita nauli itu akan setia tetap kepada Tuhan. Alai memang adong dosi patah sada-sada natar suladit teh. Natar suladit di kasus-kasus tertentu. Tetapi itu adalah menjadi kasus. Ya pendeta, jangan kita katakan pendeta juga manusia. Tetapi itu adalah kita katakan case tertentu tarsuladit ibana. Memang adong do tertentu. Alai berek kamu maha porsiona, berek kamu mah perjuangannya, bahkan dohono mah mengula ibana, bukan hanya untuk dirinya, tetapi untuk kemuliaan daripada Tuhan. Tati rumah. Jadi adong baru moding sahalak dosen nami, pendeta bukan dokter, pendeta Bonar Lumban Tobing MTH. Mungkin adong do hita menada amangon. Jala siti ruo si tutu dan kehidupannya adalah menjadi bunga yang harum bagi setiap pelayanan pendeta. Bagaimana kesetiaannya kepada anaknya, bagaimana kesetiaannya kepada pelayanannya, bagaimana kesetiaannya kepietisannya, nasoolo ibana seperti yang lain-lain itu. Jala molo moding imana dikuburkan semalam di Piaraja, sude padita pasti tahu, pasti kenal. Naso mengajar, naso jumpa pedohot ibana di parsikolaan, di parsamean, alai alata kasdo di habengeton ulauna namanya menjadi harum di seluruh pendeta, bahkan mungkin di seluruh kalangan pendeta yang gereja-gereja seperti GKPS, GKPA dan Gereja Karo seperti itu. Jalan molo tabereng dua mengenang perjuangan daripada para misionaris. Jadi molo hubon noeng bibelhu adong do bibelmu disi adong do kan yaitu bibel kudus di handphone. Jadi saya tadi melihat huber yang nakini di nomor dei hita di nomor sadai hayak sada do hayak dua sude iberekusan adong nalama berek kemponna berarti amoru mabo bibil narohaku. Jadi dalam Alkitab saya ini adalah Alkitab dan dalam Alkitab saya mungkin tidak terlihat adang tarbereng adang dodison gambar deke. Mungkin mula dong Alkitabmu adong tapi tidak semua ya. Ini hanya sebagian. Adong do gambar deke di son, gambar deke di bagasan Alkitab di cover parjolonai. Jadi molo tabereng ahado sasitongna lapatan ni dekeon. Mungkin adong akaina aka ama namangatusi lapatan ni deke na di bagasa bibelon. Sasitongna sarupa do lapatan ni dekeo doho silang na adong di joloon. Bahwa silang ini, bahwa deke ini adalah gambaran daripada boha sejarah gereja mula-mula. Sejarah gereja mula-mula para orang-orang percaya itu dang madok nasida Kristen si huto Yesus dohot pataridahon silang alai molo jupang halak Kristen sama halak Kristen songon patuduhon haporsion nasida napolin habengeton nasida namar huria namar tuduhani pajupang au rap dohot hamu di tongah dalan songon parsinadaku songon si huto Kristus hita uga bermadeke. Molo diatu si hamudo digabar hamumu sedeke ba marsi haolan marsi salama mahita ale do hita molo hugabar deke ale digabar hamu silang dang mardonga dang marale hita ala takas mungkin bahwa saja waktu itu pemerintah Romawi molo diboto adong halak Kristen nama baken
tanda bahwa mereka adalah pengikut Tuhan melalui salib, maka mereka akan dihukum mati. Jadi mereka ini menggambarkan ikan, yaitu bahasa Yunani daripada ikan, yaitu iktus. Iktus. Yesus Kristus Theos Huios Soter. Jadi Masai Didok Nasida, mereka selalu menggambarkan ini. Mereka mengatakan Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat dunia. Dan ini bukanlah iman yang sederhana, tetapi ini iman yang luar biasa. Nuaingodo dohonota, puji Tuhan, haleluya dohonota. Iman kita ini begitu luar biasa ketika kita memberitakan firman. Holalau pehita tu rumah sakit, manang lau pehita tu dia pelau marbarita nauli. Mungkin tantangannya tidak lagi sehebat tantangan gereja mula-mula. Tetapi iman para pemberita Injil ini menjadi teladan bagi kita. Bagaimana mereka sabar. Bagaimana songo dia nasida marhabengeton ni roha di bagasan parnguluanna. Na parpudi ima didokdo tirota taringotu haporsiaon ni si Job. Damang dainang si Job nunga menjadi cerita yang begitu indah. Di tonga-tonga ni haporsiaon, bahkan si Job patubuhon haporsiaon diaka naporsea. Molo tabereng do tutup penderitaan yang kita alami. Doho penderitaan natuluon. Si Job sahatuna molo guru sekolah minggu macerita honau tiki tuhami sonoma. Bayangkan si Ayub ini karena badannya meleleh, dia tidur di daun. Nunga malala, baroan. Jadi saya pernah memang amanginang jemaat yang pernah saya layani, ada seorang naposo, jemaat itu pada waktu itu dia merantau, dan ketika dia merantau minum obat sembarangan, yaitu obatnya hanya obat makan karena demam. Jadi ketika dia demam, dia langi mana sama obat, mereknya itu ya P, warnanya warna pink, obat demam seperti itu. Tapi dunia langi mana, setebi, malake, madirdir, baroa sude dagingna. Baru kali itu saya lihat orang seperti itu, dan tahan mangida bah. Semua badannya ini adalah melepuh. Karena hanya sepele makan obat yang warna pink, obat demam flu seperti itu. Mungkin dia punya autoimun atau kelainan di dalam tubuhnya. Haulah dialangi pitor malake. Ya busuk masude dagingnya. Gambaran daripada itu kita lihat tidak hanya masalah fisik yang dialami oleh Job. Dang hola pamatang na sasitong na namar sahid alay dongan na pedunga manadikon ibana alani hasala amudo sasitong na Job. Inatana pe sasitong na madokon tadikom matuhami. Alani tuhamido ubay na masaw di bagasan parnguluamu. Alay. Dihaporsiai si Job do. Bahwa Allah itu adalah Allah yang adil. Bahwa Allah itu adalah Allah yang setia kepada umatnya. Dan ini menjadi iman kita kepada Tuhan. Ia debatatai dohonotapa molo masa petuhita sisongononi. Kita harus katakan bahwa Allah kita itu adalah Allah yang adil. Na porsia do autu debata, na satia na parasi roha godang do ibana di bagasan ngoluku. Molo pe ikokutao sonari nuaingon. Iko dohonokku do di bagasan parnguluakku. Tajahamajo Rom walu ayat 20 walu. Bisa multimedia tampilkan? Molo pe ikot tadai, molo pe ikot maol bala parnguluata. Alai, dalam iman kita harus mengatakan dalam Rom 8 ayat 28. Oke, hujahama. Di Rom walu ayat 20 walu, tadokma di bagasan hapor syota. Alai taboto do, saluhut nado manupak tunadenggan di akka
na marholong ni rohani debata, aka na jinouna sian tahina. Alay taboto do saluhut na do manupak tunadenggan diaka na marholong ni roha di debata. Dan iman kita berkata bahwa penderitaan sekalipun kita harus katakan itu adalah bagian daripada rencana Allah di dalam kehidupan kita, mendatangkan kebaikan dalam kehidupan kita. Apa itu kebaikan yang mungkin kita pandang dari sudut perspektif Allah kalau kita menderita di bagasan kehidupan kita, yaitu kemuliaan bagi Allah dan juga pasahaton nama Tuho tupal hanguluan. Alani amang inang molo marsahito jala sahat tunamate ho teaomu masahiti di bagasan panguluam mardame ho doho sahimi pasabam roham molo dangtuk gogom mamikiri akapo param dangtuk roham mangida akasaluhut pabahena nasida di bagasan panguluammu aju manasida aina tumua doho, ailam persiad doho sian nasida, posoda penasida, nungalam tumua ho, aju manasida di hahurangan na, pasabam pabenget, apus ma adoramon, maradupon aka anakmu, parumemu, nang poparamu. Molo sojupang hoda pe akana di bagasar roham nuaing doho sogot nang haduan mardame maho dang ibe di rohaku nuaing Tuhan alai holan honama di bagasar rohaku di bagasar tikyon. Pedeho majo buku Ede 500 tolu ayat sada dohot ayat 2 om madalatta madoktu debata asa holso asa akan masa na pojok di bagasa rohata dang ibe parnguluaku. Tedehon setengah suara. Susahani rade diho adiani sai bereng dopa Jesus soho ungut-ungut niswaso soho Tapasada rohata martangiang mahita Jehovah debata amanami Saigabe halak nabinget mahami di hasyanganon Molo hutau kami satokin parsorion Sahid
arsak nama bahen ngulu nami dang hasoan ihasyanganon. Alai nuaing nunga hutangi ho kami hatam asa benget mahami manaon disaluhut akan masa di bagasan ngulu nami. Dang sadia lelengi, dang sadia hasiti, maribakon hasangapon, hamuliaon, nalaho pasahatomu tuhami ganup marsada-sada. Alani Tuhan, padau ma padelean, padau ma ungut-ungut, padau ma holso, sia tonga-tonga nami molo ikom masai, alai tumagom ma makirim hami tu debata, di jauho kami guarni debata, di bagasan pujian doho tangyang nami ganup ari. Tuhan debata, tuho mahu pasahatami ngulu namion, dang be sai iko jupang, dang be iko saut, ahana di rohanamion. Alai, puasa bapok kami ma, namasa di tonga-tonga namion. Alai, dang na menyerah, dang na putus asa kami. Alai, kami kuat karena Tuhan yang menguatkan. Alai Jehovah debata amanami. Pasu-pasu maruas ni huriam dinamangula aka silaona. Pargogoyomu akan nagale, pamalum akan amarsahit. Lehon aka papaga na lomak tuaka na mga lului. Tuaka boru anak nami nahobar titikina na laho marhamulian lalaho marhasohotan. Tuho mahupasahatami Tuhan. Dang tarhataho kami saluhut na adong di rohanamion. Alai takas do debata si boto roha, si boto tahi, ibagasa roha ng pikiran namion. Alani tuhoma hupasahatami, tung susa sonang ngulu namion Tuhan, tuhoma hupasahatami. Tuhan Jehovah debata amanami, ibagasa tikyon hutangnya ko kami do, di keluarga nang jumolo marujungolu, ima di keluarga amang situasi majutak di bona pasogit, dohot inanami inang buru si mangusong di rumah duka nuaingon. Tuhan apuli ma saluhut na keluarga, patau manasida madok mauliate tu debata nang di bagasan arsak ni roha, ala di patongoko na tua-tua na burjo, ala marhite na tua-tua namion. Majalo hinauli hinadenggan pasu-pasu ni debata di bagasan parnguluanna. Alei Jehovah debata amanami, di saminggon, di namangula akaulau kami, di tonga-tonga ni huriam, di pardalanan, di kator, di udara, di darat, saluhut na Tuhan, tutangamu mapasahatami, dalammu maulaun nami mangalehon pasu-pasu, tu pinopar nami saluhut na. Lam tabahot Tuhami pasu-pasum marhite akka hahipason ni daging, dohot akka gabe naniula, dohot akka sinur na pinahan nami. Nang suang ni ruas ni huriam na marsahit, ima Esther buru siagian, Nurmala buru si tohang, nyonya situa bisto kutahuruk buru tobing, Perri Gustav tarhuli panggabean, Daniel ereng siahaan, Tiam saburu si lain, nyonya tobing, Theodora buru sinambela, Duma Rama buru hutagalung, Parulian panjaitan, dohot sude hami namar sahit, manang ruas ni huriam natongon perawatan di rumah sakit, manang nasa huboto hami petuhan, aha sahit nami, alay napos dorohan hami, molo ikom malum do bahenommu, pamatang nami o Tuhan, say saut ma lomo ni roham, alay hobar tu penelitian, madok sahit nami o dang malum, sotung madele hami Tuhan, sotung ditihai hami di bata, alai sabam marohanami Tuhan. Benget mahami manau Tuhan, manang sadia liling nai pasahatommu hami, Tuhan maluman na saliling nileleng na. Mau liate madiho Tuhan, di bagasa Yesus Kristus, martangya kami todopamu. Amin. Sai tobuto
Tatangnya koma peliata tuado pandide bata. Ali di bata amanami na di banua kijang odo haroroani saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliotus. Upasahat kami mahasyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalan ramoti asa ho parhasyah kami pilihanon pati bulhon harajomu ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua kijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banu tongosong na di banua kijang, lehomatu hami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songo panisanami, idosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tokiho to pangucunan, balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Idopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homma damena tuto dim. Damang dainang haanggi na pinaribot, hami na marhobas di pukul onom padita situa multimedia song leader pasahaton. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Oras